Gharlawr yawlawr navluf ya dzmrlar-awr, gawqjawq yawhuiq yawnyir yawqjawq navluf ya awv le taef-a. Garma garghof deuq yadawr lar-awr, maqdir-eu garma deuq yadir lar taef-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf, Miqyaer kakhof-eu jeq yamawr taef-a. Dofzawr khav-eu arlawr zaqdeuq-or, nawr ngamaf aqjeq bimr mawf nya. Ngamaf-anr cawba naeqlar-awq. Ngamaf guiqpaw pyur ghae taq-eu nga. Paerkhanq nyiq kanr jav-eu ngeur nar, paerkhanq maqjav-eu tsawrhaq-anr bifnaeq-awq. Khoeruqtaf, dzaqdzaq dawrdawr deuq khawf bifnaeq-awq. Saqlaq-or, ngamaf armof taf-eu tsawrhaq aqjox-aer yamr ta. Nawmaf tafpaq-aer ghae uqtaf taqtaf dzaeq. Ngamaf guirzaq lawr, aqjeq yamr la. Tiq ghaq-iq-eu myawq-anr-iq taqkhaeq taqkhav geuf. Aqcawq-euq pyur-anr taqmyawf geuf. Nawmaf zaluf-eu ghaqgar poeq-anr nuikhanr shir-awq. Saqlaq-or, nawq-euq ghawrmawr teu Kali ma laf-a. Ngar nawmaf-anr ircuf shawr naeqluf ma. Aerkhawf, ngar navmaqtser baoq huiq-eu tiq ghaq oeluf mae. Ngar-aq, aqyawf-euq saeqnawv artsav puir-eu khawf maqgeur. Aqyawf Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer khawr-eu miqdzaq lafkhoer nawmaf-anr bartirsaq mrnaeq taef-a. Aqyawf caer bawsheu yur-awr, caerbymr saqkhawf-anr nae bawshawr ghaq nar, caerjir-anr pi-anr taef-a. Aerkhawf, maqmi ir-eu miqdzaq nae caerkhawf-anr keuqdzae taef-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khaqkhoeq lof-aer byacaevni Yeqsur-euq khoertav zafkale-euq mae. Khoernar, Nawr-aq ngar zawr gaq-eu ngaq-euq Zaqmar ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma laer, mq-anr nae tersar ngaeqdov lef-euq mae. Yeqsur gar mr danqbae ngae 30 khof khawvlar-euq mae. Yeqsur-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan anr-eu lafkhoer, Yawrdaq lawrbaq-anr nae ghofler ngae, Yawsanr Miqyaer Yeqsur-anr bawrtsanq-anr 40 mir 40 nan sheuqghae-euq mae. Khoerngae, aqyawf naef sanqpaq murjur jur gar yadaq-euq mae. Arnan aryamq khoer lafkhoer Yeqsur tiqjeq maqdzaq maqdawr-aq. Khoerngae, naef sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawr Miqyaer-euq Zaqmar ngeur nar, kaqmur pyeuflar-awq laer khaqlo teusiq-anr dawq bif-awq. Yaerdawq aer-eu, Dzaq-eu jeq nae taef-aer yadaef-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq baqdanae yadaef-eu mae. Khoernar, naef sanqpaq Yeqsur-anr zawr gor gar sheuqdav lef-awr, mirtsaq khoertav kharjav mirkhanq dawqtawvluf bi hawmawr-euq mae. Baoq heudeuq dawqtawvluf hawr-eu mirkhanq heudeuq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf ngaq-anr anaeq laf jir-euq mirnae, ngar bifmawf-eu ghaq-anr ngar bifnya ma. Khoermirnae, nawr ngaq-anr uqduq tanq nar, heudeuq dawqtawvluf ngar nawq-anr bifnaeq ma. Yaerdawq aer-eu, Nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq-awr, aqyawf gar taef-aer yamr mae. Khoerngae, naef sanqpaq Yeqsur-anr Yeqlursaqlaeq meuq-anr jav uqduq tanqnymr nymrma-euq khaqboeq-anr sheuqdav lef-euq mae. Nawr Miqyaer-euq Zaqmar ngeur nar, tsawqka ghae-awq. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer nawq-anr bi hawpir-eu laer, nawq-euq gharduq aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr aqyawf khaertaq-euq mae. Nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqya zaw-ir ni, aqyawfmaf nawq-anr ciq taef-a laer boftaq-euq mae. Yaerdawq lafkhoer aer-eu, Nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr murjur taqjur. Yeqsur aqyawf huiqlar-euq Naqzaqlaer pu-anr ghoflar-euq mae. Jawrsar dov mir-a laq? Dov mir-a. Zanrjav-euq lof-aer jawrnan ngae nan Yeqsur uqduq tanqnymr-anr le-euq mae. Khoerngae, Yeqsur Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar-euq sanqbof gui-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav jawr-eu mae. Shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq, paftawf taq-euq tsawrhaq-anr pyaeq-awr myavbaef mawrlarni maeq-ir-awq laer aqyawf ngaq-anr khaerlef-euq mae. Khaeqgar khavgar yadaq luf-eu tsawrhaq bibuq-ir ni, Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeqghae-eu aryamq dzawrgaq laer ngaq-anr khaerlef-euq mae. Aqmaeq nya mir-a. Nawmaf yagaq-eu yaerdawq heudeuv iqnan, nawmaf-euq maeqshi byanlar-euq mae. Jarlif dawq byanlar-euq laer. Meqsirya maqngeur nar, Jarlif teudeuv aqsur ghaq mr byan nya-eu. Aqjox-aer siqnya-eu. Naqgav lavsav nya-eu ghaq-or, nawq-euq nargawr nawr lavtaq-awq. Ngamaf yagaq-eu lof-aer, Gaqbeqneqov meuq-anr nawqnae mr-eu deuq, heugar khawf mr-awq laer nawmaf aermawf taef-a. Ngar aernaeq nyar, Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq yawqha-euq jawrkhanq-anr khanqsaer maqjav. Yeqsur heulof-aer aer-eu-aq, aqyawf-aq Miqyaer nae tserdov-awr tsawrhaqzaq-anr bi kakhof le-eu laer khaerghae lef-euq Meqsirya-aq, ngar ma laer aermawf-eu mae. Aerkhawf, Yurdav tsawrhaq maqha geuf-a. Aqyawfmaf Yeqsur-anr mirbyav ghovkhanr daeqka-eu laer ghae-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur aqyawfmaf-euq ghanrcae nae irpav ghae-awr, khoergar nae dov-ir-euq mae. Khoernar, Yeqsur Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav-eu Gaqbeqneqoq meuq-anr le-euq mae. Khoerngae, yamq-anr mirkhanq doeni khar ir gar Lormav-euq guirzaq deuq jawrbyan taq gar yamawr-eu mae. Yurdav tsawrhaq Lormav-euq aqlaf-anr nae kakhof le-eu Meqsirya-anr dawqluf-eu mae. Nuisar of luf-ur. Sanqpaq nawr khawf za luf-ur. Sirmoq-or, nawq-euq lawq-anr dziqnya mae lor. Aqjeq par ghae lawr laeq. Yeqsur tiqgar paw ir-eu ghae lar laq? Ngamaf-anr maeqnaeq laf-awq. Maeqnaeq laf-awq. Yeqsur-anr ngamaf-anr maeqnaeq laf-awq. Tsawrhaq nyiq ghaq uqduq tanqnymr nymrma-anr guiqlanq sharler-euq mae. Tiq ghaq Paqliqsaer mae, tiq ghaq armoq taf-eu tsawrhaq mae. Paqliqsaer khoerghaq yawf-awr guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Miqyaer-awq, ngar aqcawq lof-aer maqdur-eu mirnae nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Aqyawfmaf myawqdzaq shirdzaq maqtsaq maqdawr-a. Aqcawq miqzaq-anr khawf banq-eu mov mae. Heu-euq taf ngar-aq armoq taf-eu ghaq lof-aer maqdur-eu mirnae khawf nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Ngar tiqjawr-anr maqdzaq-eu zanr nyiq nan tawq-awr, khar zalar-euq lafkhoer tserbymr tiqbymr damq luf ma. Armoq taf-eu ghaq garmanr yawf-awr mq-anr maqghawr leur shar-aer noeqshaq-eu lafkhoer, uqduq tanqmof-awr heulof-aer shar-eu mae. Miqyaer-awq, ngar iqbax huiqdui dui gar ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Ngar nawmaf-anr aernaeq nyar. Armoq taf-eu khoerghaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr irkanr ghof-ir-euq mae. Yawqha-anr yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq taqnyir gar yadaq-awr, yawqha-anr yawqha taqnyir-eu tsawrhaq taqhuiq gar yadaq taef-a. Sirmoq-or, ircuf naf-eu tsanr nawq-euq lawqjif-anr ghae-awq. Ngaqshaq milarni nawmaf-euq zadzae-awq. Sanqpaq Yeqsur-or, ngamaf mircif tiq mir mirlan ni zadzae khawf, ngaqshaq tiq mawr-iq maqnyaef za. Aerkhawf, nawr ngaq-anr khaer-eu mirnae, ngar za tiqpov par dzae haw ma. Yaqkov-or! Yorhaq-or! Armaef myav myaq-anr ngaq deuq-aq. Yaqkov, Yorhaq-or, nawmaf lafkhof jav-eu cawba-awr yawkawr kawr-aer. Ngamaf maqlar nya nga de. Ghaq nga, ghaq nga. Sanqpaq-or, heugar nae dov-ir-awq. Ngar-aq, iqbax huiq-eu tsawrhaq ma. Taqnoeq guv. Aqkar nawr tsawrhaq yapov mae. Ngar jawrgar lar-awr, ngaq-euq dawq narhaq lar-awq. Nawq-euq saflar daef-eu jeq zani Miqyaer-anr mawrnya ngae pov-awq. Aqyawf dawqpae jawr ngae kur-awq. Yawganr deuq yawqha-euq garma byaer-awr, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq deuq khawf, yawqha-euq nuinoeq byaer ya-awq. Miqyaer jawr paw ghoflar-awq. Aqyawf ghawqshaq gaqnaeq laf mae. Iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq laf-awr, laqkhaq tiq caer yadov-ir ni nuisar za-eu lafkhoer sheuqghae naeqlaf taef-a. Hawsher, hawsher, Yeqsur luf nga. Yeqsur-or, Yeqsur-or, ngar zaqmiq tiq ghaq ngar maqjawr cawba naeqlaf sher. Ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Ngaq zaqmiq 12 khof taev siq shir-iq mae. Shar ma, shar ma, cawba naeqlaf-awq. Yaqirluf-or, narhaq sher. Yeqsur-or, nawqbur shirdzeur-euq mae. Saqlaq-anr banq gha banq gha-aer taqpar shaq. Khanq taqlanr. Jan nar ghaq-anr nawqbur taqler taef-a. Taqpar ngoer hawr. Aqyawf shir-euq maqngeur-a. Yufkhav luf nga. Zaqmiq-or, turlar-awq. Aqyawf-anr hawq bidzaq-awq. Tiqjeq-aer nae nyar. Garkawv heu tiq ghaq-anr-iq taq janaeq. Khoernar, Yeqsur dov-ir-awr Laeqbir laer myanr-eu armoq taf-eu tiq ghaq armoq taf duq-anr nuir-awr, armoq taf taf-aer jawrgar yamawr-euq mae.